Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah Fardhu Ain, kelas untuk mempelajari Fardhu Ain lah, okay? Yaitu tentang ilmu-ilmu yang wajib kita pelajari. Okay? Kita gunakan risalah kitab tuh Ad-Durus Al-Muhimmah li'ammatil ummah, yaitu penjelasan pelajaran penting buat seluruh umat, yang mana yang disusun ataupun kitab risalah tersebut secara umumnya adalah tentang Fardhu Ain lah, yang wajib kita pelajari. Cuma mungkin untuk permulaan nih, untuk hari ini saya ingin memulakan dengan bab adab dulu lah. Bab adab sedikit sebelum kita teruskan lagi kitab kita tuh, yaitu tentang adab kita menuntut ilmu. Sebab adab ni sangat penting. Belajar adab menuntut ilmu ni sangat penting. Di antaranya kenapa? Karena ramai orang yang belajar agama mungkin dia belajar macam kita lah juga, kadang-kadang kita ajar kanak-kanak atau anak-anak kita, murid-murid kita, yang mana hari ini kita ajar, besok dia lupa kan, ataupun tidak pandai paham-paham kan, ataupun sekejap je dia paham, lepas itu dia lupa balik dan seterusnya. Banyaklah faktor-faktor yang menyebabkan kenapa ilmu itu tidak betul-betul melekat masuk di dalam diri kita. Ya, di antaranya karena kita meninggalkan adab. Adab dalam kita menuntut ilmu. Jadi patut ataupun pentinglah untuk kita mengulang kaji semula apakah dia adab yang penting dalam kita menuntut ilmu ini. Bahkan para ulama dahulu disebutkan, ada riwayat dari para ulama yang menyatakan bahwa mereka dahulu menuntut belajar adab tu lebih lama, berpuluh-puluh tahun belajar adab sebelum mereka belajar ilmu seperti ilmu fiqh dan seterusnya. Artinya ilmu adab tu bukan adab maksudnya dalam menuntut ilmu. Adab dalam menuntut ilmu itu lebih selalu diulang lah. Bukanlah bermaksud langsung mereka tidak belajar. Tapi seolah-olah menggambarkan macam seolah-olah mereka belajar adab lebih banyak. Sebab itulah ilmu mereka tu berkat sampai ke hari ini, sampai kepada kita, dan buku-buku mereka yang beribu, kalau dikira ribuan tahun sudah sampai ke hari ini, masih tetap sampai kepada kita. Jadi saya tidak mau panjang-panjang lagi, saya try dulu kalau boleh dikongsi. Yang bayar tadi itu saya yang guna sebenarnya. Jadi saya mau buka dulu kalau dapat, try dulu. Oke, adab menuntut ilmu lah. Ya, ini lama sudah sebenarnya saya guna masa di UMS dulu. Jadi, tapi saya guna balik lah. Oke, adab dalam kita menuntut ilmu lah. Yang pertama sekali, ilmu adalah penyebab beroleh kebaikan di dunia dan akhirat. Nabi SAW bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din."
Sesiapa yang Allah inginkan kebaikan padanya, nescaya Allah akan fahamkannya di dalam ilmu agama. Muttafaqun alaih. Siapa tahu apa itu muttafaqun alaih? Pernah dengar ke muttafaqun alaih? Ada yang boleh jawab? Apa itu muttafaqun alaih? Siapa tahu? Kadang-kadang ada buku yang disebut muttafaqun alaih saja. Muttafaq alaih. Apa maksudnya? Maksud muttafaq alaih itu disepakati ke atasnya. Maksudnya disepakati kesahihan. Istilah muttafaqun alaih ini adalah mula-mula sekali yang menggunakannya adalah Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Bulughul Maram. Beliau menggunakan istilah ini merujuk kepada hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Maksudnya hadis itu adalah hadis yang sahih. Tidak dipertikaikan lagi lah. Kadang-kadang bila sebut Bukhari dan Muslim, tak payah beritahu. Sahih kah tidak? Tak perlu. Sudah sedia maklum bagi orang yang belajar ilmu agama, dia tahu sudah. Bila namanya riwayat Bukhari dan Muslim, itu adalah hadis yang tidak dipertikaikan lagi akan kesahihannya. Jadi apa maksud hadis Nabi SAW? Man yuridillahu bihi khairan. Sesiapa yang dikehendaki oleh Allah dengannya kebaikan, yufaqihu fiddin, maka Allah akan fahamkan kepadanya dalam agama, dalam ilmu agama. Maksudnya, kebaikan ini terletak pada mempelajari ilmu agama. Banyak kebaikan yang ada pada mempelajari ilmu agama. Bukan saja dapat menyelamatkan kita di dunia, bahkan juga kita mudah-mudahan akan selamat di akhirat. Ya, dengan ilmu agama kita akan selamat dunia dan akhirat. Tapi kalau kurangnya ilmu agama, dikhawatiri kita akan terjatuh ke dalam kesesatan ataupun kesalahan yang mana boleh menyebabkan kita dimasukkan ke dalam api neraka wal'iyadzubillah. Ataupun bahkan lebih dahsyat lagi, lebih bahaya lagi kalau sekiranya belajar ataupun kesalahannya adalah kesalahan pada akidah, kan? Kesalahan pada akidah yang mana disangka tauhid, ternyata bukan tauhid tapi syirik. Dia ingatkan itu merupakan akidah yang betul, ternyata akidahnya akidah yang tidak betul, yang tidak benar. Maka akan menyebabkan dia tersesat jalan lah. Okay? Dan kata para ulama, mafhum mukhalafah ini kefahaman secara terbaliknya. Kalau Allah tidak mahukan kebaikan pada diri kita, maka Allah tidak akan berikan kepada kita kefahaman dalam ilmu agama. Jadi tanda-tanda seorang itu tidak memperolehi kebaikan adalah dengan dia jahil dalam ilmu agama. Jadi kita hendaklah berusaha sedaya upaya mampu kita untuk mempelajari ilmu agama supaya kita tidak dikehendaki oleh Allah mendapatkan kecelakaan. Tapi kita inginkan kebaikan. Mudah-mudahan kita semua mendapat kebaikan. Kemudian yang keduanya, kenapa pentingnya kita mempelajari ilmu agama ini? Kerana ilmu adalah sebagai benteng daripada syubhat dan fitnah. Ilmu ini adalah benteng kita daripada segala bentuk syubhat. Disebabkan ilmu kita akan dapat menjaga diri dari berbagai syubhat, kerancuan pemikiran. Syubhat ni apa? Kesamaran lah. Maksudnya yang samar-samar. Yang banyak berlaku hari ini syubhat. Syubhat ni maksudnya syubhat ni apa? Macam mana terang syubhat ni? Syubhat ni antara yang benar dan yang salah. Ataupun sesuatu yang salah tapi dibaluti dengan kebenaran. Jadi orang lain nampak luarnya, kulitnya macam betul. Tapi ternyata isinya adalah salah, tidak benar. Namanya betul, luarnya Islam, kan, pakai jubah, pakai serban, kan. Tapi dalamnya sebenarnya sebaliknya lah. Hanya luaran saja nampak baik, tapi dalaman tidak baik. Syubhat ni orang yang berilmu saja dapat mengetahui atau dapat keluar daripadanya. Itulah bahayanya. Jadi dengan ilmu kita akan dapat membentengi diri kita daripada syubhat. Dengan ilmu juga kita dapat membantah hujah orang-orang yang ingin merosakkan agama. Hari ini kita berhadapan dengan ramai orang-orang yang orang-orang yang tidak beragama ataupun sebenarnya kita sebut etis. Orang etis ni banyak sebenarnya sekarang. Etis ataupun orang-orang yang sesat seperti anti hadis,
Okay? Anti hadisnya apa? Orang-orang yang tidak mau pakai hadis, dia bilang Quran saja. Ini banyak sebenarnya. Kalau siapa yang perasan lah kalau dia di dalam dunia media sosial, kan? Ataupun biasanya kalau kita ni mungkin kurang lah kawan-kawan kita, rakan-rakan sesama kita sih memang tidak. Tapi kalau orang tu bersosial, maksudnya dia berhadapan dengan orang-orang masyarakat luar, contohnya kan macam dalam Twitter. Kalau dulu-dulu saya ingat saya pernah pakai, tapi sekarang tiada sudah kali, tidak tahu lah ada kan enggak yang Bitok tuh, kan dulu-dulu ada Bitok. Pernah saya tulis-tulislah artikel dalam tu. Sekali yang masuk dalam tu semua orang-orang anti hadis banyak. Tapi dia orang ni ada hujah. Dia boleh hujah kita, dia boleh lawan, dia bagi ayat Quran, dia bagi hadis. Tapi sebenarnya untuk apa? Untuk membantah membantah hadis itu sendiri, untuk membantah Quran itu sendiri. Mereka ni nampak macam terpelajar lah, orang-orang universiti banyak mereka ni begitulah. Tapi bagi orang awam, mungkin kalau berhadapan dengan dia orang, akhirnya akan mudah terikut. Itu yang bahaya. Sebab kita pentingnya kita menuntut ilmu. Yang seterusnya, ilmu adalah merupakan jalan menuju ke syurga. Oh, lambat sikit. Belum ada lagi. Okey, keluar sudah. Ilmu adalah jalan menuju syurga. Nabi SAW bersabda, ini kepentingan dulu lah, kenapa kita belajar. Okay? Nabi SAW bersabda, hadis ini sering saya ulang-ulang, yaitu man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh suatu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan mempermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Okay? Disebut oleh Nabi SAW dalam ini hadis riwayat Muslim ni. Hadis riwayat Muslim, hadis sahih juga lah. Okay? Siapa yang menempuh satu jalan, maksudnya belum lagi dia dapat ilmu, baru dia tempuhi jalan. Apa tempuhi jalan? Inilah sekarang kita menuntut ilmu. Ataupun di masjid, ataupun di kuliah-kuliah. Kan? Oleh kerana kita masih berhadapan dengan pandemik yang belum lagi menampakkan tanda-tanda penurunan, dan bahkan semakin naiklah pula. Jadi sama-sama lah kita berhati-hati, kita jaga diri kita, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan dia segera hilanglah wabak yang melanda dunia sekarang ni. Dan kata para ulama, sebenarnya apa juga bentuk wabak yang berlaku ni sebenarnya datang tu sebagai peringatan dari Allah Subhanahu Wa Taala di atas kelalaian kita, di atas kerosakan yang dilakukan oleh manusia sendiri. Disebut dalam Al-Quran, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah berfirman, telah berlaku kerosakan di daratan maupun di lautan. Kenapa? Kerana kerosakan yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia sendiri. Kadang-kadang bencana-bencana yang berlaku, yang Allah berikan kepada manusia, adalah sebagai satu peringatan. Kerana manusia lalai dari mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, meninggalkan Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun sering berbuat maksiat, bahkan melakukan kerosakan yang terbesar sekali, yaitulah kesyirikan lah. Kesyirikan itulah kerosakan, kezaliman yang paling besar sekali. Hari ini kita lihat kadang-kadang ada orang dia ini petanda ilmu seseorang tu di mana tahap ilmu tu. Sebab ini ada satu cerita di mana seorang ulama besar, dia mengajar ilmu akidah. Ilmu akidah ni ilmu tentang keyakinan pada Allah, tentang bahayanya kesyirikan, tentang pentingnya kita mentauhidkan Allah. Hari-hari belajar. Sampai satu ketika murid-murid ulama ni pun bertanya, ya Syekh, dia kata, wahai guru, hari-hari sudah kita belajar akidah, bila kita mau belajar fiqh? Belajar akidah aja hari-hari. Lepas tu Syekh ni dia pun ujilah dengan berita semasa yang ada, yang berlaku di negara dia ketika itu, yaitu dia terdengar dia kata, Syekh, di satu tempat ni ada orang
Dia telah berdoa kepada kubur, meminta kepada kuburan ataupun menyembelih di kuburan, kan? Meminta kepada orang yang telah mati dan seterusnya. Maka respon daripada murid-murid Syekh ini, dia kata, oh itulah orang buat syirik, gitu, kan? Dia biasalah respon yang diberikan tuh biasa-biasa saja. Kemudian keesokan harinya ada berita yang lain yang Syekh dapat, dia sampaikan kepada murid-murid dia. Dia beritahu, oh tadi saya dengar ada satu berita di mana ada seorang lelaki dia telah berzina dengan ibunya sendiri. Dia berzina dengan ibunya sendiri. Maka apa respon daripada murid-murid Syekh itu? Oh, mereka semua melenting tiba-tiba, teruknya. Macam mana boleh ini dilakukan, kan? Dia orang masing-masing menunjukkan reaksi betapa bencinya. Betul lah, memang kita benci zina, apalagi zina dengan ibu sendiri. Wala'iyadzubillah, itu memang satu kejahatan. Tapi apa kata Syekh? Syekh kata, kemarin saya telah katakan kepada kamu ada satu tempat ni orang buat syirik. Dan hari ini saya cerita kepada kamu ada orang buat maksiat. Tetapi kamu menunjukkan reaksi lebih teruk tentang maksiat berbanding kesyirikan. Sedangkan di sisi Allah Subhanahu wa taala kesyirikan itu lebih besar dosanya. Kan? Oleh kerana reaksi kamu yang begini yang nampak tidak seimbang kerana lebih berat pada maksiat, sedangkan syirik itu lebih besar lagi, boleh menyebabkan kekal di dalam api neraka. Maka kata Syekh, mari kita perdalamkan lagi, belajar ilmu akidah. Adalah kisah itu memang selalu saya dengar dalam ceramah-ceramah belajar ilmu tauhid lah. Memang kisah itu masyhur, tapi saya lupa Syekh dia, siapa nama Syekh dia itu. Saya lupa nama dia. Okay? Jadi itu menunjukkan bahwa pentingnya kita mengetahui. Orang-orang yang ada ilmu maka dia tahulah mana yang lebih utama untuk lebih diberatkan. Macam kita lah juga semangat untuk sembahyang malam, qiyamul lail contohnya. Tapi kita buat qiyamul lail tapi akhirnya sembahyang subuh lewat. Sebab apa? Sebab berjaga malam. Tapi lepas berjaga malam dia tidur balik, dia bangun-bangun subuhnya pukul 7, pukul 8 pagi contohnya. Maka sebenarnya lebih utama dia sembahyang subuh tu berbanding dia sembahyang malam. Sembahyang subuh pada waktunya berbanding dia sembahyang malam. Sedangkan sembahyang malam hukumnya sunat. Sembahyang subuh hukumnya wajib. Jadi itulah diantara timbang tara ataupun kita kata fik keutamaan tentang fikah. Mana yang lebih utama, yang perlu lebih diutamakan. Okay? Saya teruskan. Jalan untuk mendapatkan ilmu. Okay? Jalan untuk mendapatkan ilmu ni ada 3. Ada 3 ke ada 2? Ada 2. Ya, di sini saya bagi 3 lah. Pertama, belajar melalui seorang guru dan ini adalah jalan singkat. Cepatlah. Kita belajar dengan guru, ini jalan paling cepat. Tapi kita macam lambat lah, bagus lagi belajar sendiri kan. Tidak sebenarnya. Belajar dengan guru lebih cepat berbanding belajar sendiri. Belajar sendiri apa? Belajar dengan kitab lah. Itu yang kedua, ini belajar melalui pembacaan kitab. Buku. Dan ini memerlukan masa yang keras. Sebenarnya ini adalah kesimpulan daripada ada pembahasan ulama lah di dalam Sahih Al-Bukhari. Saya ambil dari dalam Sahih Al-Bukhari. Syekh Utsaimin lah, dia jelaskan tentang menuntut ilmu ni. Okay, tapi ini ringkasan lah, panjang sebenarnya. Cuma ringkasannya gitulah. Kalau kita belajar dengan guru lebih cepat, tapi kalau belajar dengan buku sendiri lebih lambat sebenarnya. Kita perlu baca satu-satu, kan? Coba bayangkan orang yang belajar Quran. Ini contoh paling mudah kita nampak. Orang belajar Quran, belajar dengan seorang guru, dengan seorang belajar sendiri. Mana lebih cepat? Mana yang lebih cepat? Sudah tentu belajar dengan guru, kan? Guru boleh memperbetulkan kesalahan kita. Tapi kalau kita belajar sendiri dengan buku, kadang-kadang kita tidak tahu di mana salah kita. Maka sehingga akhirnya boleh jadi kita terus salah. Selagi tidak ditegur, selagi itu kita tidak akan betul atau kita tidak tahu di mana salah kita. Sebab itu pentingnya ada guru yang membimbing kita. Belajar daripada suatu amalan yang masyhur, dan ini adalah merupakan jalan orang awam. Ada 3 di sini. Yang ketiganya jalan belajar daripada suatu amalan yang masyhur. Ini merupakan jalan orang awam lah. Kebanyakan orang dia belajar daripada apa yang masyhur. Oh, ini contohnya hari ini terkenal. Kan kita dapat tahu
apa contohnya? Seorang artis contohnya. Artis ini boleh dikatakan orang-orang awam menjadi ikutan lah, kan? Adapun kalau ulama ini kita sebut, mungkin ramai orang tak tahu. Nama ulama bila kita sebut pun ramai orang tak kenal. Tapi kalau sebut artis, ramai orang kenal kan? Dan kenapa tuh? Oke, jadi yang ketiga itulah belajar daripada daripada amalan yang masyhur. Oke, yang seterusnya ini tentang belajar bertalaki. Apa itu bertalaki? Bergurulah. Ini yang paling penting. Apa maksud bertalaki? Bertalaki atau bertemu dengan seorang guru, mempelajari ilmu daripadanya, merupakan cara yang paling terbaik dalam mempelajari berbagai permasalahan ilmu, terutamanya yang kompleks dan perkara asas. Yang kompleks ini yang susah untuk kita faham lah. Okay? Jadi kalau dengan ada guru boleh bimbing kita. Oh, ini maksudnya begini. Okay? Sampai kita tanya tadi. Muttafaqun alaih. Kalau kita baca buku sendiri, waktu kita jumpa istilah. Nah, disebut sabit, dia bilang. Sabit daripada lepas itu disebut marfu, apalagi mauquf. Kita pun bingung apa perkataan ini. Sehingga akhirnya kita pun tak paham apa yang kita baca, kan? Tapi dengan ada guru, dengan adanya bimbingan daripada guru boleh beritahu, oh ini maksudnya ini, kan? Kalau marfu tadi maksudnya hadis itu sampai kepada Rasulullah. Kalau mauquf artinya hadis itu tidak sampai kepada Rasulullah. Kalau muttafaqun alaih maksudnya hadis itu sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Okay? Memilih guru. Okay? Tapi sebelum kita kita belajar dengan guru, kita kena memilih guru juga lah. Ya, para ulama mengatakan pentingnya untuk kita memilih guru. Okay? Sebab apa? Sebab jika akidahnya sesuai dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, bukan seorang yang rosak akidahnya, maka mudah-mudahan akidah kita juga akan betul. Okay? Kalau akidah dia rosak, seorang guru itu akidah dia tidak benar, kita belajar dengan contoh dengan orang yang berakidah Syiah. Bahayanya akan terikut. Kita akan terikut-ikut dia. Okay? Kita akan secara tidak langsung kita belajar, akan ikut apa juga yang diyakini oleh guru kita tersebut. Yang keduanya, baik agamanya. Okay? Baik agama ini maksudnya dari segi akhlak lah, lebih kepada akhlak. Okay? Ataupun lebih kepada, di sini dia sebut, karena ada kalanya seseorang mempunyai ilmu tetapi tidak memiliki agama seperti memperturutkan hawa nafsu. Jadi orang yang lebih mengedepankan hawa nafsu, maka ini kurang dia punya agama dia. Boleh dikatakan begitulah. Okay? Jadi pilih guru yang baik agama dia. Kemudian yang seterusnya pembacaan kitab. Sebagian ulama berkata, siapa yang menjadikan kitab sebagai petunjuknya, maka kesalahannya lebih banyak daripada kebenarannya. Okay? Ini kata-kata ulama lah, bukan hadis. Siapa yang menjadikan kitab sebagai petunjuk, maka kesalahan akan lebih banyak dari kebenaran. Maksudnya dia tidak rujuk pada guru. Tapi bukan bermakna tidak boleh baca buku langsung. Ini pun salah juga. Ada sebagian kata-kata ulama juga. Dia bilang kalau kita belajar dengan buku, maka kita belajar dengan syaitan. Ialah betul, kalau memang guru kita adalah buku, maka syaitan akan banyak membisikkan kita. Sehingga akhirnya kefahaman kita tuh menjadi bercampur baur lah antara benar dan yang salah. Okay? Cuma kalau sekiranya keadaan tidak mengizinkan, maka ini termasuk dalam kategori darurat lah, boleh kita membaca. Okay? Cuma kita kena banyak bersabar lah. Okay? Darurat ni dalam kaidah agama disebut ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat itu membolehkan sesuatu yang dilarang. Dalam keadaan kita darurat macam hari ini, kan sepatutnya kita belajar depan-depan, belajar di sekolah. Tapi oleh kerana keadaan darurat, maka belajarlah secara online. Namun kita tetap kena bersabarlah, sebab besar dugaan kita belajar secara online. Seperti kita sekarang. Okay? Adab dalam kita menuntut ilmu, yang pertama, hendaklah kita mengikhlaskan niat kita dalam menuntut ilmu. Niatkan dalam hati kita bahwa kita belajar ni kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Sesungguhnya setiap amalan bergantung pada niat dan setiap seorang akan mendapatkan balasan berdasarkan apa yang diniatkan. Okay? Faman kanat hijratu ila Allah wa rasuli. Siapa yang hijrahnya kerana Allah dan Rasulnya. Fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Maka yang dia akan dapatkan adalah Allah dan Rasul. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Dan siapa yang hijrahnya itu kerana untuk mengecapi sesuatu perkara dari dunia, maksudnya dia mau dapatkan satu habuan dunia, atau kerana wanita yang ingin dinikahinya, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Maka dia dapat berdasarkan apa yang dia berhijrah kerananya. Ya, itu hadis riwayat Al-Bukhari. Dan juga Muslim, ya, dalam hadis yang pertama riwayat dalam hadis 40, hadis riwayat Al-Bukhari dan Riyadhus Shalihin, dan banyak lagi kitab-kitab para ulama yang biasanya memulakan hadis tersebut. Juga dalam kitab Riyadhus Shalihin. Jadi pentingnya kita mengikhlaskan. Kenapa ulama memulakan kitab mereka dengan hadis niat tu? Mereka bertujuan supaya mereka menulis buku ni juga niat ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita juga sama. Kita belajar, mudah-mudahan niat kita adalah kerana Allah. Supaya apa? Supaya agama kita betul, supaya kita selamat dunia dan akhirat. Yang kedua, rajin berdoa kepada Allah, memohon ilmu yang bermanfaat. Ya, ada satu doa yang Nabi SAW ajarkan. Apa doa dia? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepada Engkau daripada ilmu yang tidak berfaedah, dan daripada hati yang tidak khusyuk, dan daripada jiwa yang tidak pernah rasa puas, dan daripada doa yang tidak dimakbulkan. Hadis riwayat Muslim. Okay, hadis riwayat Muslim. Doa ini bagus untuk kita bacalah. Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku a'udzubika, memohon perlindungan kepadamu, min, daripada ilmin la yanfa', dari ilmu yang tidak bermanfaat. Bolehkah ditulis sini? Ya. Oh iya. Bolehkah ditulis? Allahumma inni a'udzubika Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. La yanfa'. Kalau ada yang mau tulis, boleh tulislah. Okay. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Kemudian wa min qalbin, daripada hati, la yakhsha. Ya, la yakhsha maksudnya yang tidak khusyuk, la yakhsha. Oh, buruk tulisan. Pakai tangan saja. La yakhsha. Kemudian wa min nafsin la tashba. La tashba. Wa min nafsin la tashba. Wa min macam tak lah pula. Okay? Wa min nafsin. Dah dapat. Okay, biarlah. Min nafsin la tashba. Kemudian daripada hati yang tidak khusyuk dan daripada jiwa yang tidak puas, la tashba, yang tidak pernah rasa puas. Okay? Dan itu memang sifat manusia, memang begitulah. Okay? Kemudian terakhir, wa min da'watin la, dan daripada doa la yustajabu laha, dan daripada doa yang tidak istijab, yang tidak dijawab baginya, maksudnya yang tidak dimakbulkan. Okay? Kita memohon kepada Allah perlindungan dari mendapat ilmu yang tidak bermanfaat, ilmu yang tidak patutlah kita pelajari. Okay? Ada ilmu yang harus boleh kita pelajari,
Tapi dengan kita manfaatkan kepada kebaikan, maka menjadi manfaat lah. Okay? Ilmu teknologi ini kalau kita gunakan pada jalan yang betul, maka betul lah. Tapi kalau kita gunakan pada jalan yang tidak betul, maka menjadi tidak bermanfaat. Okay? Itu rajin-rajin kita berdoa. Terutamanya doa yang tadilah yang dibaca oleh Nabi. Kemudian seterusnya bersungguh-sungguh dalam belajar dan selalu berasa dahaga dalam menuntut ilmu. Mesti kita ada rasa begitu. Okay? Mesti kita ada rasa, ya, saya tidak tahu yang ini. Bila tidak tahu, kena belajar. Kita kena belajar. Okay? Bila lagi kita mau belajar. Kan? Kalau kita tidak tahu, kita kena belajar. Kena timbulkan rasa selalu ingin tahu. Kadang-kadang nih manusia nih memang bila sudah terkena pada diri sendiri barulah kan, baru mula mencari-cari. Maksudnya apa? Contohnya kan, tentang apa? Tentang sesuatu yang belum ada kaitan dengan kita, macam ilmu tentang naik haji contohnya kan. Tentang haji atau tentang urusan jenazah lah contohnya. Okay? Urusan jenazah. Walaupun dia fardu kifayah. Kita pun relax lah, bukan dia kena orang lain ada uruskan. Tapi tiba-tiba kena pada diri kita, maka kita pun mula-mula tercari. Kita pun mula cari buku, mula cari ilmu-ilmu tentangnya. Okay? Maka itu sebab lebih baik kita ingin selalu timbulkan persoalan, kemudian kita usaha mencari jawabannya. Okay? Dengan cara belajarlah. Menjauhkan diri dari dosa dan maksiat dengan bertakwa kepada Allah. Ini kenapa? Sebab dengan kita menjauhkan diri dari maksiat dan dosa, maka ilmu yang kita telah pelajari mudah-mudahan akan tetap terus melekat pada diri kita dan akan semakin bertambah lagi. Okay? Tapi sebaliknya kalau kita banyak buat dosa dan maksiat, maka ilmu itu akan sedikit demi sedikit hilang dari diri kita. Dikhawatiri kita akan menjadi lupa pada semua apa yang kita pelajari. Macam dahulu ada di sekolah ada satu orang bapak budak kan. Dia budak tadika ke sekolah agama, saya ingat sudah. Dia beritahu, Ustaz, dia bilang, dulu saya ini sudah khatam Quran. Tapi oleh kerana lama saya tidak pernah belajar. Macam huruf pun saya lupa sudah. Boleh ke ajar saya? Masa itulah. Itu menunjukkan bahwa kalau lama kita tidak baca Quran, akhirnya kita akan lupa. Orang yang dahulu mungkin lancar dia baca Quran, dia akan lupa. Orang yang mungkin dahulu dia hafal Quran, tapi oleh kerana lama tidak mengulang, dia akan lupa. Demikian juga ilmu-ilmu agama yang lain. Tidak boleh sombong, tidak boleh malu dalam menuntut ilmu. Kemudian, hendaklah mendengar baik-baik pelajaran yang disampaikan oleh seorang guru. Ada lagi, belum habis. Diam ketika pelajaran disampaikan. Okay? Tapi diam itu maksudnya diam tumpukan perhatian lah, bukan diam tapi tidak mendengar. Diam tidur contohnya. Itu tidak boleh lah. Bukan maksudnya tidak boleh. Kalau memang sudah mengantuk tuh tidak pala tidur lah kan. Kemudian berusaha memahami ilmu yang disampaikan. Coba fahami. Kalau tidak faham, mungkin boleh tanya. Kan? Menghafal ilmu. Menghafal ini penting. Kita perlu hafal. Kalau kita tidak hafal, sebab kan biasa orang bilang tidak payah hafal. Yang penting faham. Tapi kalau kita faham tapi kita tidak hafal, macam mana kita ingin sampaikan kepada orang lain? Maka tiada cara lain melainkan kita kena hafal juga. Okay? Ikatlah ilmu dengan cara menulis. Ikat ilmu. Kita tulis. Ada nota kita buat. Maka mudah-mudahan dengan bila kita tulis, maka itu menjadi bekalan buat kita. Tentu kita lupa, maka kita boleh rujuk balik nota. Para ulama dahulu, ilmu mereka sampai kepada kita kerana mereka menulis. Kalaulah ilmu itu tidak ditulis, maka kita dikhawatiri ada ilmu yang hilang yang tidak sampai kepada kita sehingga hari ini. Kita pun hari ini boleh menulis, kita tulis status, tulislah yang baik-baik tentang ilmu. Tulislah ayat-ayat Quran, kongsikan ayat-ayat Quran, kongsikan ayat-ayat hadis, kongsikan kata-kata para ulama. Okay? Jangan sekadar kita kongsi tentang dunia lah. Bukan maksudnya tidak boleh langsung, boleh sekali-sekala. Begitu juga kalau mau berniaga boleh, tidak masalah. Cuma kita usahakan seimbangkan antara dunia dan akhirat kita. Maksudnya sekali-sekala kongsi juga tentang ilmu agama. Mengamalkan ilmu yang telah dipelajari.
mesti kita amalkan. Kalau tidak, bagaikan pokok yang tidak berbuah, maka dia tidak memberi manfaat. Kemudian menyampaikan ilmu dengan cara berdakwah. Sampaikan ilmu. Memang itulah tujuan ilmu nih. Mesti terus disampaikan. Sebab apa? Tanda-tanda akhir zaman adalah para ulama ini akan meninggal dunia. Bila semua ulama meninggal dunia, yang hidup tinggal orang-orang yang jahil. Akhirnya orang-orang yang jahil ini diangkat menjadi ulama. Lalu mereka pun berfatwa dengan hawa nafsu. Lalu mereka pun sesat dan menyesatkan orang lain. Ini tanda-tanda hari kiamat. Ya, tanda-tanda hari kiamat ialah tersebarnya kejahilan. Kenapa? Sebab ulama tiada lagi. Ulama semua telah wafat. Ya? Tiada orang pergi menuntut ilmu dengan ulama. Akhirnya belajar sendiri. Ya? Tersalah. Lalu yang dia salah tu dia pula diangkat jadi ulama, orang pun belajar dengan dia, akhirnya yang disampaikan adalah perkara yang salah. Itu sudah pentingnya kita menuntut ilmu. Surat Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Yang mana bahan bakarannya adalah manusia dan batu. Neraka itu dijaga, dikawal oleh malaikat-malaikat yang kasar, keras layanannya. Mereka tidak menderhaka kepada Allah dalam segala yang diperintahkannya kepada mereka. Dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkan. Surah Tahrim ayat 6. Jadi penting. Pertama, selamatkan diri kita. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu. Diri kita sendiri dulu. Dengan cara kita belajar. Kemudian ahli keluarga kita. Ahli keluarga yang kedua. Kemudian setelah ahli keluarga, baru kepada orang luar. Seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah kepada ahli keluarga. Kemudian ada di kalangan ahli keluarganya yang tidak menerima, maka Nabi teruskan berdakwah kepada orang luar. Bukan bermakna, tunggu dulu keluarga kita semua terima, barulah kita sampaikan kepada orang lain. Tidak. Teruskan berdakwah kepada siapa saja. Cuma dari segi keutamaannya, mulakan diri kita. Jangan kadang-kadang kita nih, saya pun dah tahu kau belajar dulu lah. Nanti kau paham baru ajar saya. Tidak. Kita lah dahulu memulakan, belajar. Selamatkan diri kita dahulu. Allah kata, selamatkan diri kamu. Kemudian ahli keluarga kamu. Nah, maka kita sampaikan kepada ahli keluarga kita. Cuma yang memberi hidayah adalah Allah, bukannya kita sendiri. Sebab itu kadang-kadang ada yang diterima, ada yang tidak diterima. Nah, ada yang ditolak bahkan. Ya, bahkan ada yang ditolak. Nah, maka kita perlu bersabarlah. Perlu banyak-banyak bersabar.